Tertawa. La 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 la, laju laju perahu laju, jiwa manis indung disayang. La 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 la, oh, laju sekali ke Surabaya. Belenong di pinggir kali, dengar keroncong senang sekali. Belenong di pinggir kali, dengar keroncong senang sekali. Surilang jot enjot. Astagfirullah, San. Lo tidur udah kayak orang mati. Bangun, San, bantuin nyak kek, ngapain gitu. Cuci piring sono. Iya, ya, bentar lagi ngantuk bangetnya sugadang. Biasaan lo, kayak kalong, siang jadi malam, malam jadi siang. Bangun gak lo, ntar nyiramin air nih sember. Iya, emang bangun. Bangun amat, cepet tuh ntar. Bawel, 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 bilangin orang tua, nyaut aja lo. Mandi sono. Iya, bangun lah. Punya lu ntar. Udah habis itu mandi buruan, bobat liar tuh mulut. Nyaman. Ya, doak urusan. Aduh, malah lagi lo. Iya, kagak. Udah nya, jangan pacar dulu. Iya, tapi Buah semangka makanan raja, buah kenari keras sayang disayang, bertemu muka tidak sengaja hati sayang. Eh sayang, aduh sayang, kali saja pagi. Heran pak gua. Punya emak, ngomel, ngedoak mulu. Pedas banget tuh mulut kayak bakso aci. Tapi gue sayang banget bilang sama dia, biar begitu juga. Kapan gue bagian dia? Assalamualaikum. San, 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 San. Lu udah apa? Ah, kom tuh. Iya kom. Ntar kom. Eh, lu bro, ada perlu apa? Kopi ya San, gabut banget gua di rumah. Lah, emang lu kagak sekolah? Kagak, kan masih sekolah online. Absen doang gua tadi. Tapi gue lagi bantuin nyapu gue nih di piring. Banyak banget. Iya deh, udah kayak apaan tahu tuh. Ya, bro, parah banget lu San. Kapan lagi ngopi sama gue? Udah ayo. Ya, elah lu. Kayak gak tau nyak gua aja kalau ngomel. Klakson telolet aja lewat. Ya elah, nyalo nggak tahu gini. Tadi gue liat nyalo pergi ke pasar. Udah ayo, kapan lagi lu ngopi sama gue? Ntar gue ceritain dah penemuan rengginang. Kalau dipaksa apa yang boleh buat? Yaudah deh, ayo. Emang udah kopinya? Tenang aja udah. Ayo kita beli di warung Bang Nung. Emang lu punya duit? Eh buset, jangan kan kopi, warung-warungnya gue beli. Lalu lo kom. Udah lu tenang aja, kan babe gue habis gol suratnya. Ah, gua demen nih kayak gini. Ini kalau mati jangan dikuburin nih, diawetin buat pajangan. Alah, buruan, ayo. Yaudah ya deh, bentar. Kagak boleh nolak rezeki. Ya, Lama lu ah. nyok. Ini duitnya nih, bilang beli, gue cuma kemari. Beli apa aja nih? Apaan aja dah, yang penting rokok sama kopi ada. Beres. Bang Nung, Eh, beli dong. beli apaan, San? Beli kopi kapal goyang sama rokok gudang garam asin. Oh ya udah, tunggu ya. Bentar. Lu kalau gue perhatiin kayak anak gue ganteng. Saya disama-samain, ya jelas gantengan saya lah. Bisa aja lu bumbu Indomie. Muka saya. Yaudah bang, makasih bang. Iya. Asem banget ini. Makasih sama-sama ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ayo deh kita kemon. Lama banget lu, kondangan dulu di warung. Mat. Nyesel banget gua bawa kopi kemari. Eh buset, lu bawa kopi, San, tumben kemari. Rokoknya sebungkus lagi. Biasanya rokok keris lu bawa. Ah, usil aja lu punya mulut. Minggir, minggir. Kopi panas nih. Tak kesiram bibir lu makin bengkak. Kayak perahu timsar. Ngopi, Ji. Iya, Kom. Yes, seruput deh. Eh, duit mana? Iya dong, kan babe gua habis gol gusurannya. Widih, jadi dong nih beli ayam setruk. Gua kalau punya banyak duit, gua pengen nikahin tuh nih Alma. Eh, mana mau sama lo, mandi lebaran sekali lo. Hai. Bang, ada motor kagak? Nah, pucuk dicinta, ulang pun tiba. Emang ayang bebnya Bang Kisan mau kemana pergi sih? Hah? Nyok ah, Bang Kisan anterin yuk. Kagak mau ah, Bang Kisan, mulutnya bau kabel kebakar. Eh, buset. Nah, emang nasib lu nasib jelek, San. Udah ya, Al, gua anterin. Dah. Ini kayak gini nih, kagak boleh banget lihat temennya seneng. Ampun dah gua. Motor lu dah, bentar. Kagak ada. Ayo, Neng, sama abang aja yuk. Kagak mau ah, maunya bang ke rumah aja. Tuh, lu denger sendiri kan? Udah, yang mana sini kuncinya? Ah, ini. Gua sabar gua. Biarin. Ayo, Al. Yuk. Kalau gua mana nih? Emang gak ada pantas-pantasnya lo, San, pacaran. Sama kucing gue no di rumah, lagi birahi deh. Ngoceh mulu. Ah, lu. Wah, Mampus lu. Jalan. mengajar lo. Wah. Sip dah. Kenapa sih tuh sombong amat nih Alma sama gua? Ini badan gua bau apaan? Oh iya bau. Gua balik dulu dah mandi, biar ganteng, biar kayak Ling Jong Ngok. Suri lanjut enjotan Buah semangka makanan raja. Buah kenari keras kulitnya. Eh sayang disayang. Bertemu muka tidak sengaja aduh sayang. Hei sayang aduh sayang kalau dicari susah dapatnya. Suri lanjut enjotan. Sana gunung di sini gunung. Tengah-tengah bunga melati. Eh sayang disayang. Di sana bingung, di sini bingung, aduh sayang. Hei sayang, aduh sayang, karena tergoda si jantung hati. Suri lanjut enjotan. Assalamualaikum. Kalau